Lambâ' engko' lebur ka embughâ ta' èkendhâ'i, sala ta' èkendhâ'i patodus, satèya pas alè'è ngabina tang ana'. Bilâ bâri', jhâ' lagghu' pasaran. Bilâ sè èberri', jhâ' ghâni tegghu' acar-kacaran. Mon teppa' ka Kholil Yasin, jhânjhi thok-petthok biru ta' kèra-kèra. Mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto, jhâ' mon malarat tadâ' ajhelling karo mon soghi kabbhi ngako. Oh, India. Ayo. La, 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 la. La, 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 la. Iyâ, la. Bukan alis berputik, bukan bibir bergincu yang kudambakan, janda yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu. Cucu, dhâggi' bi' ko' ngoca' cucu, pentong bân rèya kakè. Cucu. Alhamdulillah. Ghulâ ya ngartè, sampèyan sè entar bânnè kèng ngajhi la, Kar. Kèng penasaran. Ghulâ panombor bhâi koca', "Iyâ kènè'," ko'. Dinari paharasan ghi' buru. Ko' bânnè masalah kènè', kana'. Ngatella' ka jânggu'ung, enga' tang embi' sè èlang, ko'. Jadi pentong bi' ko' marèna ghi, yo. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è sa'at samangkèn ètakdir alèngghi, apangghi, apolong dâlem kabâdâ'ân sehat è acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ kaulâ bân ajunan bânnè karo apolong è paghârân, tapè sampè' ka akhèrat pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Mandhâr padâ'â salamet. Mon sadhâjâ sè hadir rèng paghârân sampèyan budiyân salamet, Pak Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi kalowar, ngghi. Mon Kholil Yasin sè salamet, rèng paghârân sè tadâ', sampèyan bi' ghulâ èsarèya. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Kèng mandhâr padâ'â salamet, amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ, amin. Mandhâr padâ'â tekka hajhât, amin. Bân insyaallah, orèng sè akattèng dâ' ka Nabi Muhammad ka'dinto ta' kèra rogi dhunnya, ta' kèra rogi akhèrat. Amin. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Nabi Muhammad sè mangkèn èmaulidi ka'dinto bânnè manossa padâna kaulâ ajunan, meskipun beliau tercatat sebagai manusia. Manossa mon manossana, kèng ta' padâ bân rèng paghârân, yâ. Paghârân? Iyâ, kan ca' Madhurâna paghârân. Iyâ, kan Pasuruan, Pasuruan kan ca' Madhurâna. Iyâ, kan Madhurâ kabbhi nèka. Mon Madhurâ kan sanèka, jhâ' makè nyamana orèng padâ. Abdurrahman, Durasman. Abdurrahim, Durahim. Ibrahim, Brahim. Muhammad Khalil, Mat Halil. Apa jhâ' ghellâ' tang nyama, pentong bi' ko' aghi marè. Ajiyâ. Jhâ' èpentong akopa'. Rèpot tadâ' iyâ, ghulâ makè peggel bânnè pas tako', polana ghântheng rè ta'. Hai hoi, hai hoi. Oh, India. Ayo. La, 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 la. La, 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 la. Iyâ la. Arè molodhân, masa' molodhân mènta lagu India kakè, yu. Sè bâk cocok bâdâ sangkut paut Nabi Muhammad dâ' iyâ rowa. Mon molodhân makè lagu, lagu sanèka. Nurun bada idzaka min Makkatin hatta anara biqa asy-syamati. Wa dandanal qumriyu bil farhati wa ukhmidat narul majusiyati. Nabi Muhammad khairul bariyati khalqan wa khuluqan biduni raibati. Toman mèreng lagu nèka? Lo toman. Mon sè dâ' iyâ, pepe, pepe kalompang. Bibir jeruk saloni. Mon bâdâ janda pirang, kaulâ terro nambâ binè, ha? Apa? Alhamdulillah, kaulâ yâ ngartè, sampèyan sè entar bânnè kèng ngajhi la, Kar. Kèng penasaran. Kaulâ panombor bhâi koca', "Iyâ kènè', ko'." Dinari paharasan ghi' buru. "Ko' bânnè masalah kènè', kana'. Ngatela' ka jânggu'ung enga' tang embi' sè èlang, ko'." Jadi pentong bi' ko' marèna ghi, yo. Sapa sè aghellâ', jâ? Ta' langkong Bansar pamolè kadâ' rèya. Iyâ noro' ka Bhângkalan, yu. Èpadhâddhiyâ polisi. Polisi tidur. Lepepek. Becek aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kelahiran Nabi Muhammad itu bukan kelahiran biasa. Lahirnya tidak sama dengan kelahirannya orang Pagaran. Pagaran, ngghi? Desa Semari. Semari. Lah, coba sampèyan Semari. Kabin sakalè bi' ko' lagi. Lahirnya adalah lahirnya alam dan seisinya. Lahirra Nabi Muhammad nèka lahirra alam bân èssè. Lahirra akhèrat bân èssè. Coba secara jujur kita ketika sholawat ala asrofil anam ada bacaan, "Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, ya Nabi, ya Rasul salam, ya Habib salam, shalawatullah. Ya Habibi ya Muhammad, wahai Nabi Muhammad kekasih hati. Ya arusal khafiqain, wahai manusia yang menjadi pengantinnya dua alam. Kenapa kok Nabi Muhammad dinyatakan sebagai pengantinnya dua alam? È Pagaran nèka mon bâdâ pengantin, mon bâdâ mantan, ghu ta' bâdâ ko' sapè, bâdâ jhâjhân, bâdâ terop, bâdâ sound system, bâdâ rèng entar, mè-rammè, bâdâ rèng juwâlân, ngghi? Kèng mantanna ta' penting ka orèng entar, ju. Makè la bâdâ mantan, pas bâdâ ko' sapè, mantanna ta' endâ' ka ko' sapè, ro. Arapa? Karna ka mantan bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng sè nyama ko' sapè. Apa ma' ghellâ'? Adanya kenikmatan-kenikmatan itu dikarenakan adanya pengantin. Kèng manten nèka ta' endâ', kajhâjhâna ta' endâ', katamoy sè dâteng ta' penting, ènggi? Begitulah Nabi Muhammad, kata ulama. Alam dan seisinya itu dicipta oleh Allah. Gara-gara Allah mencipta seorang makhluk yang bernama Muhammad. Alam bân sèssèna èghâbây gara-gara Nabi Muhammad. Kèng meskipun alam bân èssèna èghâbây gara-gara Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ta' endâ' ka alam bân ka èssèna nèka. Apa napa? Karena ka Nabi Muhammad bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng sè anyama alam bân èssèna. Ar-Rafiqul A'la, asareng kalabân ajunan Allah Subhanahu. Lah, andaikan Nabi Muhammad nèka ta' èghâbây, ada pagaran ini tidak ada, keraton nggak ada, Pasuruan tadâ'. Semua ini dicipta oleh Allah. Aketthèng dâ' ka Nabi Muhammad. Maka Nabi ulama èdhâbuwâghi, acara sè palèng agung nèka acara molodhân. Acara sè palèng molja nèka molodhân. Sampèyan mon bâdâ acara khitan, èsalameddhi. Bâdâ walimatus safar umroh, èsalameddhi. Bâdâ acara mantan, èsalameddhi. Itu kata ulama cuma mensyukuri satu nikmat. Mon bâdâ walimatul arus, cuma asokkor polana ollè manto. Mon bâdâ walimatul khitan, asokkor polana kompoy asonnat. Mon sampèyan ka Mekka walimatus safar, asokkor polana ongghâ ka Mekka. Orèng sè amolod padâ bân mosolla Al-Quddus malem mangkèn, bânnè coma asokkor ka sèttong nikmat, tapè asokkor dâ' ka bhungkana nikmat. Sè dâri bhungka ka'dinto ombâr pan-saponapan rancang nikmat. Sadhâjâ nikmat sè èbâghi bi' Allah dâ' kaulâ ajunan, akatèng dâ' ka bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kalabân amolodhân kaulâ bân ajunan ampon nyokkori sadhâjâ nikmat sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan. Dâri tamba bi' Allah. Sè soghi mandhâr jân soghiyâ. Sè jhâjâ mandhâr jân jhâjâ'â. Sè cerrè' mandhâr jân cerrè'a. Sapa amin? Adâ' rèng soghi cerrè' nèka ta? Tadâ'. Sè bânnya' cè' cerrè'è. Apa? La jhâ' ro'-noro' ra apa? Ya biyasa, manossa nèka andi' panyakèt, Ka'. Sè lo' andi' panyakèt nèka coma Nabi Muhammad. Atè nèka andi' panyakèt kabbhi. Sè soghi, cerrè'. Panyakèt nèka. Sè mèskèn, iri. Bâ, empèyan dimma bâdâ ta' andi' panyakèt? Kabbhi andi' panyakèt orèng. Adâ' sè ta' andi' panyakèt. Satu-satunya makhluk yang nggak punya penyakit hati itu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka lakar atèna adâ' panyakèddhâ. Makana, Nabi Muhammad ketika waktu bujang, dia pernah jatuh cinta kepada sepupunya yang bernama Ummu Hani. Siapa Ummu Hani? Ummu Hani itu embaknya Sayyidina Ali. Nabi Muhammad nèka mèskèn, jhâ' jhâtèm, bapa' sèdhâ, embu' sèdhâ, sè terro adhâ'ârâ ngala' owanan embi'. Abu Thalib ini kaya raya. Nabi Muhammad lebur ka Ummu Hani, pottrana Abu Thalib. Akhirnya Nabi Muhammad mengutarakan niatnya ingin menikahi Ummu Hani. Apa jawaban Abu Thalib? Sala la ètola', èpatodus ghi' èpasakè'. Abu Thalib ajâwâb, "Al-karim la yukafi'u illal karim." Orèng molja jâ ta' cocok kecuali apolong padâ moljâna. Jhâ' rèng engko' soghi, Muhammad mèskèn, pas Muhammad apolonga bân tangana. Tapè jhâ' Nabi Muhammad atèna ta' andi' panyakèt, enten lo' pasakè' atè biyasa. Akhirnya Nabi Muhammad pas èlamar bi' Siti Khadijah, akabin bân Siti Khadijah, pas andi' ana' Siti Fatimah. Ketika andi' ana' Siti Fatimah, Sayyidina Ali alè'èng Ummu Hani nèka lebur ka Siti Fatimah. Ghu ta' èpakabin bi' Nabi Muhammad. Mon teppa' ka Kholil Yasin, jhân cèthok-pèthok biru makè ta' abisanan la ya kaya. Lambâ' engko' lebur ka embughâ ta' èkendhâ'i, sala ta' èkendhâ'i patodus, satèya pas alè'èng ngabina tangana. Bilâ bâri', jhâ' lagghu' pasaran. Bilâ sè èberri', jhâ' ghâni tegghu' acar-kacaran. Mon teppa' ka Kholil Yasin, jhân cèthok-pèthok biru ta' kèra-kèra. Èngghi, tapè Nabi Muhammad ta' andi' panyakèt atèna. Mon Kholil Yasin la ya kaya. Ghulâ lambâ' ghi' malarat, yu, 2014, abiniyâ burung ètto'. Arapa ma' burung? Adâ' endâ'. Ya burung mon endâ' lejjhânna. Mènta ètola', mènta ètola'. Pon mènta paraban, "Mohon maaf, Mas, kau terlalu baik untukku." Bi' ghulâ jawab, "Loh, aku bisa nyopet loh, Dek." Yâ, mon karo bhâghus ghâllu kan bisa èpajhubâ'ân la aku nako. Sampè' ennem rèng binè', yu. Maghi sèttong mè' bâdâ endâ'. Adâ' endâ', arapa? Jhâ' malarat. Bhender ca'na rèng Pagaran rèya. Mon karak soro ghuring, mon kopi soro toto. Jhâ' mon malarat tadâ' ajhelling karo mon soghi kabbhi ngako, he. Allah, ta' osa kopa', kan kakè ngèdhing laguna. Ta' parlo ghântheng, sè dâ' iyâ, ro? Ca'na sapa? Ta' parlo soghi, ca'na sapa? Mon ta' dhi'-andhi', adâ' sè nyapa. Mon nya' pèssèna jhândhâ noro'a. Akopa' jhândhâna. Ayo, bâlâ noro', ayo. Jhândhâ sè akopa' jâ. Tolès 0823. Coro' noro'. Tang urusan, yâ. Ayo, Lè'. Kholil Yasin 2014 mènta rèng binè', sampè' ennem orèng, mèghi sèttong mè' bâdâ endâ'. Ya Allah, kaulâ sampè' mèkkèr, mon 2015 ta' abinè, alakèya bhâi ko'. Panabit pas bâdâ sè endâ' èttong, teppa' ka sè mabu' ngara. Bâ èkabin rè, yu. Sampè' mangkèn, 2018 molaè ceramah, 2019 molaè maso' YouTube, 2024 kaulâ ta' ngalènga paparèngnga Allah sè èparèngè ka dhân kaulâ. Alhamdulillah, èkakan dhibi' lebbi. Lambâ' rèng binè' sè mènnem sè ètola' ro, Ka'. Ri'-bâri' sala sèttongnga bâdâ sè nelpon kaulâ. Nelpon kaulâ, pas siap dhâddhi merduwâ. Lambâ' ta' endâ', pan mangkèn endâ'. Napa? Lagu. Mayu. Bukan alis berputik, bukan bibir bergincu, yang kudambakan janda yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi. Cinta karena gincu. Cucu, dhâggi' bi' ko' ngoca' cucu, pentong bân rèya kakè. Cucu. Ta' ollè aghellem bân banser. Empiyan sè èkopa' ya. Èdu'aaghi empiyan termasuk sowarghâ bân seragam aja. Dhâddhi budiyân pala ta' seragam, pala ta' salinan sakalè, ya rèya sowarghâna. Terlanjang omor. Selain matè kabbhi karè empiyan bi' dhibi'ân. Mas Topik. Lapar. Ma' lèca' bânneng-bânneng empiyan. Allah. Nèka sè ajâgâ kaulâ molaè di luar. Jhâ' ollè di dessa jâ ghibâ. Jhâ' bâdâ salaman, jhâ' bâdâ, padahal adâ' orèng sakalè. Udah ghibâ lèbât jhâu, lèbât dessa jâ. Lèbât bun bârâ', lèbât kebbhâ' tambor. Oh, bi' arè kawal-kawal tegghu. Jhâ' bâdâ salaman, jhâ' bâdâ salam. Adâ' orèng sakalè, tao ngoca' ka sapa. Sèra oca' salaman ghellâ'. Nèka termasuk andi' mata batin nèka. Bisa menerawang melihat absa'ab berarti. Pangajiân sukses gara-gara banser nèka, kèng tor kadhâng èkaloppaè, salaèn ngakan kabbhi, ampo ghi' lo' ngakan ghi' nèka. Ongghuwân. Jhâ' pentong bi' ko'. Wah. Sènga' la bherri' ngakan dâ'-adâ' nèser, è. Ayo katèmbhâng la ghâggâr, è. Kèng ghulâ toman èjâgâ è Mekkasân lambâ'. Èjâgâ nga' nèka-nèka kanto orèng kabbhi, dè. Terop rempa', ghu ta' buru kaadâ' sè ajâgâ. Sè ngajhâk buru sampèyan marè nèka. Ana? TV-na matè. Ghundhek-ghundhek, biyasana mon ghundhek odi' polè. TV matè. Coba, coba ghundhek-ghundhek. Lanjhâ' pangècop lakar biyasana dâ' iyâ, coba dhek-ghundhek, coba, coba jâ. Iki ghu ta' odi' polè marèna jâ. Bah, pengalaman ghulâ mon kèng korang sekken biyasana korang maso' roh. Ah, terros, terros, ghundhek, ghundhek. Ah, terros, terro dikoncong. Bah, aduh. Odi'. Odi'. Matè. Oh. Adâ' sinyal. Sapa sampè' sobbhu, yu? Ghulâ soro pidato sampè' sobbhu. Mon sampè' sobbhu jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng diesel rowa. Mon sampè' dhuhur ta' kèra matè, kor bâdâ solar jâ. Ghu teppa' kerrèng apa dinna' rèya? Iyâ, mon sè bâbâ nyangghu ta' lèca' è attas bi' kakè. Bah. Les. Pagghun matè? Odi'. Iyâ, ko. Lakar dâ' iyâ biyasa, kejjhâ' matè odi' polè, ko la dhek-ghundhek, yu. Bah, bânnè jhâ' nolè ghulâ pangajhâna syuting dâ' iyâ, Ka'. Lakar ampo tè-matèna tengnga dâ' iyâ. Kèng mon èghundhek jhâ' odi' polè, lakar. Matè polè? Pon, bâli polè ka Nabi Muhammad. Makanya kata ulama, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari." Asareng, "Ya Rabba bil waghfir lana ya wasi'al." Muhammadun basyarun. Nabi Muhammad nèka manossa biyasa. Padâ bân orèng Pagaran rè, manusia. Nabi Muhammad adhâ'âr, Nabi Muhammad asarèn, Nabi Muhammad arajhi, Nabi Muhammad lapar, Nabi Muhammad ngantok, Nabi Muhammad malampa. Nabi Muhammad nèka manusia biasa, wa laisa kal basyari, tapi tidak sama sebagaimana biasanya manusia. Manusia biasa, tapi tidak sama sebagaimana biasanya manusia. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Mon manossa èpadâ'aghi bân bâto, makè Nabi Muhammad bâto kèya padâ bâtona. Tapè bal huwa yaqutatun, kèng Nabi Muhammad nèka bâto yakut. Èghâbây sello' nè'-kènè' arghâna 5 juta. Yakut. Wan nasu kal hajari, orèng Pagaran nèka bâto beliker. Mon ta' patrek, ta' paju. Paju 5 juta, 750. Sama batu, tapi kualitasnya berbeda. Ngghi? Padâ manossa, tapè la. Ponapana sè laèn? Mari kita simak, dan inilah pembahasan kita pada kesempatan malam hari ini. Jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Kita lanjut. Jhâ' kopè' nyangghuwân du'an tadâ' bi' orèng dhâggi'. Kita lanjut setelah minum jahe berikut ini. Ghi' orèng akantha nga' ghulâ nèka sambi mèkkèr jhâ' sakèng sepeda motor, sepeda motor ajhâlân, nga'. Parlo bensin. Mon sampèyan kan sepeda èparkir. Pas èparkir, jhâ' knalpot ngokos ta' ambu sakalè. Enten ta' napa roko'an, santai, pon. Sè penting jhâ' molè, ngajhi patotok, mayu. Siap, siap. Siap. Apa saja perbedaan Nabi Muhammad bân orèng Pagaran? Satu, secara fisik, Nabi Muhammad nèka bâdânna tèra'. Persis bân rèng Pagaran. Ngadirep. Ngadirep. Termasuk sè neggu' mik, la. Mon rèya ghulâ ta' parcajâ, makè potè jhâ' mowana tok sè potè lè'èrra pagghun celleng, rè. Iyâ, ta' ghin ngalèng, yo. Mon jhâ' rèng nasè' ghuring bâdâ è kabingkar, makè mowana glowing ollèna bâng mekkar, jhâ' tanya. Mon teppa'na sè krim pagi, krim siang, krim malam, bân lulurra 2 juta, ro. Yâ rèya, pas potè. Bânnè karo potè tèra', lècèn, ngrennap, jhâ' 2 juta. Lala' nègghâ' ngolosot ka bâbâ, dhi'. 2 juta, Ka'. Mangkana binè ghulâ ta' èmellèyaghi. Polana lècèn, tako' ghulâ panyèyom tabâlâccar, dhâddhi. Ih, kamu gituan. India? India? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin, perhatikan. Nabi Muhammad nèka bâdânna tèra'. Bâdânna tèra'. Mangkana sampèyan mon sholawatan bâdâ lagu, "Wala dhillul lahu bal kana nura." Alhamdulillah, apal kabbhi lo-alona. Yâ, kor la apal lo-alona, lo, Pak. Yâ kan saè, jâ. Jâ' makè ghibâ nyosoè, kor. Allo, allo, jâ la bhâghus, jâ. "Wala dhillul lahu bal kana nura." Nabi Muhammad itu tidak punya bayangan. Anapa mè' ta' andi' bayangan? Polana tèra'na bâdânna Nabi Muhammad alabân ka tèra' sè laèn. Lampu nèka, Ka', bi' ghulâ mon lampu nèka matè, pas èsènter, nèka metto jâng-bâjângan. Kèng mon lampu nèka odi' èsènter bi' ghulâ, ta' kèra bâdâ jâng-bâjângan. Arapa? Tèra'na lampu nèka alabân ka tèra'na sènter. Begitulah Nabi Muhammad. Hadirin, perhatikan. Sèttong bâkto Siti Aisyah rajina nèka ajhâi' kalambhi sèng malemma. Ketika ajhâi' kalambhi sèng malemma, kan petteng, tadâ' lampu, hadirin. Jhârumma nèka ghâggâr. Ghâggâr èraghâ bi' Siti Aisyah nèka, èraghâ. Lo' ètemmo, jhâ' jhârum kènè', jhâ' rajâ ro kan langsung ètemmo. Allah. Èpateppa' ka rèng apa dinna'? Jhârum, yo. Ih, sebel deh. Jhâ' romana ta' èpangghi, jhâ' rèng petteng. Fi dzulmatil lail, di kegelapan malam. Nabi Muhammad rabu dâri masjid, mokka' labâng, hadirin. Dâri tèra'na bâdânna Nabi Muhammad sampè' jhârum sè bâdâ è pettengnga malem nèka paddhâng kalabân tèra'na bâdânna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi ulama pas ènyanyiyaghi, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu, qad syafahullahu min iwaji." Ya Rasul. Ya Rasulullah, salam ni wa daraji atfatai. Ya uhailal judi wal karami. Mon bâdâ roma ètempati ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Nèka artèna. Roma nèka mon ètempati Nabi Muhammad, ta' osa lampu roma nèka tèra' kalabân tèra'na jasadda ajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ca'èpon ulama, roma nèka jhâ' sampè' ta' èmaca'aghi sholawat, mon parlo maca'aghi maulid, karna roma sè èmaca'aghi sholawat, roma sè èmaca'aghi maulid, roma nèka bhâkal tèra'. Rèng Pagaran pas dhâbu, "Ca'na sapa kana' roma pan maca'aghi sholawat tèra'? Ko' bân arè maca sholawat è roma tang roma pagghun petteng." Mon sampèyan la maca sholawat, pas romana pagghun petteng, tèngghu kilometerra. Tako' kèng dâ' tokèn aja. Lho, ko' ca'na tèra'? Sè tèra' nè mon èmaso'è jasadda Nabi Muhammad. Mangkèn Nabi Muhammad nèka secara jasad ampon wafat. Orèng sè maca sholawat è roma, bânnè pas roma sè ta' ghin lampuy, tapè atèna sè maca sholawat nèka bi' Allah bhâkal èpajembhâr. Mangkana, "Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri." È bâbâ bâdâ bacaan, "Anta misbahus sudur." Ajunan lampuna atè, atè sè ahli maca sholawat, atè sè ampon maca sholawat, atèna nèka bi' Allah bhâkal èpajembhâr. Makanya pon ulama, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Pasompekè, paruwetè, pabânnya'è masalah. Kèng mon sholawat èbâca dâ' ka Nabi Muhammad, ruwet sompek ka sampèyan bi' Allah bhâkal èangka', bhâkal èpaèlang kalabân barokana sholawat dâ' Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas, jelas. Dhâddhi mon roma èkennengngè sholawat, bânnè pas romana ta' ghin lampuy. Atèna nèka bi' Allah èpatennang sè neng-enneng. Orèngnga nèka èpaperna. Kan bâdâ orèng, romana perna, kèng orèngnga ta' perna è romana. Bâdâ, bâdâ. Romana perna, kèng lakèna ta' perna è romana. Neng ro' du-kardutto. Arapa? Mon molè ètembhung bi' binèna, jo. Kan èngghi. Kan serba rèpot, Ka', mon amoso orèng binè' rè, Ka'. Amoso padâ lakè ngrowa kor jhâ' lè-nolè. Serba rèpot. Lah, laki-laki itu serba salah. Wanita itu diciptakan khuliqat minad dila', dari tulang rusuk yang bengkok. Fa idza tahaffat tuqimuha kassartaha. Yang bengkok itu disuruh kita luruskan, tapi kalau mau diluruskan akan patah. Makanya, laki-laki jangan pernah menyalahkan seorang wanita karena wanita itu tidak pernah salah. Kopa'. Pokok makè la sè sala sampèyan la neng-enneng, Ka'. Jhâ' lajânè rèya. Arapa? Empèyan mon pas èlajânè ngoca', mon kadhung alabân nèka, sèttong, empèyan ta' kèra mennang. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' tello jus ta' ambu sakalè. Tapè nèka bânnè rèng Pasuruan. Nèka sè bânnya' neng Indonesia, Ka'. Hah? Indonesia. Mon Pasuruan adâ' bhidhâna. Jhâ' sè lakè' karo atanya roko', ya Allah. Sè nyambit. Tèghâ dâpa' ka Jember. Dimma roko' ro, Lè'? Ghellâ' dinna' rè ghellâ'. Pola kèng bi' kakè rèng kèsè. Ghâjâ sarè. Toko kèng bi' kakè. Ku ta' anyabâs nyambit. Enjâ' kakè, Ka', mè' pas ta' èpèkkèr bân otak jhâ' rèng nè'-binè' tanya'aghi roko', engko' mon ngènjhâm kotoman ngènjhâman roko', jhâ' korang jhâm korè, kèng ta' èkèrèna bikin matan jhâ' sella, jhâ' dengan kok, tèko rèng binè'-binè' kèng ta' rèpot, ka' dimma bâkong bâ' dimma lakon mesti anu paten roko', rèng lakè' koro mèkkèr colong, tok, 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 kakè jhâ' roko', roko' Surya, Surya jhâ' kan sèghâmè èbhu, sèghâmè èbhu jhâ' mon kabelli jhuko' bânnè koro colong, kakè makè budhu'en kakè tor sasakalè. Rèng binè' paghi' parlo di marghâna roko', nyengko kèng ta' rèpot, rèng binè' è dâpor jhâ' kalau kadhi jhâ' kabâdâ ka tèmor mon èplanjhâng dâpa' ka jembhâr kèng ta' èkèrèna bikin matan jhâ' paghi' ta'. Bâdâ sè ampo dâ' iyâ, yu. Adhu. Iyâ, jhâ' sa'-kassa' todus, yu. Jhâ' la karo tanya roko', palè bâdâ ta' la bâghi, palè tadâ' ta' tao, kowa. Kan serba rèpot, Ka'. Kadhung ollè ghighir nèka pas enga' HP rosak. Onèng HP rosak, sampèyan. HP jhâ' mon rosak èpatè'è ta' matè. Èpakènè'an sajân rajâ. Jhâ' bisa lakè', jhâ' kajâ lè, ta' nyaman karèng mabârâ'. Tot! Èpakènè'. Langsung aleddhu. Mangkana, alabân rèng binè' nèka sampèyan, ca'èpon Kanjeng Nabi nèka, "Wa idza istamtamat istamta'ta wa fiha iwaja." Mon terro sennengnga bân rèng binè', la neng-enneng sampèyan. Bâh, mon pas sampè' èkoca'è, sèttong, ta' kèra mennang. Nomer duwâ', sampèyan kèdhi' jhâ' parlo malarat. Èngghi, kan? Positif. Mon pas sampè' èlabân, deh. Kèdhi' paharaga sampèyan. Mon ta' melkot dhep dâjâ, yâ. Èraga polè, napang. Kapan napang ghu ta' pas ghârâ ta' nèng li'-bâli'. Cang sè lakè' pas bâdâ remma' mola napang, rè. Mon sè lakè' mèkkèr tango abinè bârâkah lambâ' dâ-padâ napang. Mangkana rèng binè' nèka makè lagi ghârâ dâ' remma la torot. Tèngghi, Bu'. Dâ' iyâ, Ka'. Lakè dingngaghi. Empèyan apalagi sè binè', tet, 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 empèyan ta' bettah, ngallè ka jubârâ' empèyan. Sè binè' lè ghighir, pas ètelpon. "Kakè, Ka', peppan ta' kè korang ajhâr, ngoca' kita marè panyèmpang korang ajhâr." Ghâmpang mon ghighir di HP jâ. Angka' bi' sampèyan marè angka' pas sabâ' è jhâuna. Ghibâ ko'-roko'an. Ollè saparapat. Lè', ghâ'-megghâ' ta' jelas bâli'i polè, kowa. Ma' lè la ngabuk sè ghighir. Sapa ghellâ'? Wah, iyâ. Bhunten, Bu', rèng binè' nèka èmolja'aghi bi' Kanjeng Nabi, Bu'. Ngghi? Dulu perempuan itu gak ada harganya. Nabi sè ngangka' sampèyan, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'ihal mar'atus sholihah." Dunia itu perhiasan, sebaik-baik perhiasan adalah wanita sholihah. Apalagi hadisnya, molè kabâlâ ka lakèna, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'ihal mar'atus sholihah." Dunia perhiasan, sebaik-baik perhiasan wanita sholihah. Kalau aku ingin menjadi wanita sholihah, belikanlah aku perhiasan. Bân Nabi Muhammad nèka palèng ta' senneng mon bâdâ rèng lakè' masakè' atèna orèng binè'. Sampè' Nabi Muhammad adhâbu, "Ma akraman nisa illa karimun, wa ma ahanan nisa illa la'imun." Laki-laki yang memuliakan wanita, itulah laki-laki mulia. Dan tandanya laki-laki itu hina ketika laki-laki itu meremehkan seorang wanita. Dulu, Nabi Muhammad pernah menemukan seorang laki-laki yang berkata-kata kasar kepada seorang wanita, sampai wanita itu meneteskan air mata, menangis karena terluka perasaannya. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Batnul ardi khairun min dhahriha," perut bumi lebih baik daripada punggungnya. Napa artèna? Laki-laki yang suka melukai perasaan seorang wanita, dia lebih baik mati daripada hidup tapi jadi beban dan luka kepada seorang wanita. Ngoca', cocok, rè, Ka'. Arè, Pak, gretek. Katona tang lakè' ghibâ lè ngèdhing kopèng aè. Kabâlâ dhâggi', kabâlâ. Kabâlâ. Nyaman empèyan sè ontong, ko' sè èpèsoè bi' lakèna. Enjâ' colong Holil jâ' pas ceramah dâ' iyâ, ko'. Adâ' èteppanè colong Holil rèya. Ta' èondhâng polè. Ta' èondhângnga polè ghulâ. Mon ta' èondhângnga polè, ko' molèya bhâi, ko'. Èondhângnga polè apa enjâ'? Èondhâng polè? Oh, iyâ, mayu mon èondhâng. Ta' èondhâng polè, dinah ko' ambu ceramah. Mon tello' endâ' sampèyan, Bi'? Endâ' mon èberri'i tello'? Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Muhammad nèka bâdânna tèra', ghi. Nèka sifatta Nabi Muhammad nèka. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Hah? Arèya? Meres dhibi', sampèyan. Susu anga' kabit meres èko. Ding sapa sè meres? Apana pergem, jâ? Dhâddhi bânnè èro dhâ'âr, èro coba. Pamolè kadâ', jâ. Sapa andi' ana' konè, Ka', konè, Ka', konè. Terro dhâddhiyâ polisi. Ayo, noro', ayo. Empapel tangkèng. Pon, makè sambi aghâjâ', kènga'è sè bâdâ pa' mandhâr bâdâ manfaatta ghi. Kali ini kamu, nomor sèttong. Nabi Muhammad ta' andi' panyakèt atè ghi. Nabi Muhammad makè pas nèka lo' toman pegghellân ghi. Nomor dua, Nabi Muhammad bâdânna sampè', "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji." Mon roma ètempatè Nabi Muhammad ta' parlo lampu. "Wa maridin anta aiduhu qad syafahullahu min iwaji." Mon bâdâ orèng sakè' èentarè Nabi Muhammad, orèng sakè' nèka bârâs. Mon bâdâ orèng sakè' èentarè Nabi Muhammad, sè sakè'. Nabi Muhammad mon entar ka orèng sakè', lèngghi èyèddhi'eng sèrana. Pas ètegghu' dâina bi' Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pas adhâbu nèka, "As'alullahal azim, Rabbil arsyil azim, ay yasyfiyak. As'alullahal azima, Rabbal arsyil azimi, ay yasyfiyak." Bi' Kanjeng Nabi èbâli'i pèttong kalè. Mangkana, entar ka orèng sakè' nèka dhâbuna Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad kodhu negghu', karna Nabi Muhammad mon entar ka orèng sakè' pastè Kanjeng Nabi nèka negghu', ètegghu'. Ètegghu' sèrana pas èdu'aaghi, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ay yasyfiyak." Sè sakè' nè pan èentarè Nabi Muhammad bârâs, persis bân è paghârân rè. Mon bâdâ orèng sakè' pas èsandhâ bi' sampèyan, "Alhamdulillah, jân sara." Arapa ma' jân sara? Cè' ko'-tako'è. "Sakè' apa kakè, Lè'?" "Tao, Yu, ca'na dokter koca'na komplikasi." Aduh, duh, duh. Sara kakè jâ, Yu. Tang bhisan sè bâdâ è Brânang persis kakè jiyâ, Yu. Maso' Sennèn ka ma' sakè', Rebbhu matè. Empèyan mon entar ka orèng sakè', ca' akandhâ orèng matè, Yu. Jhâ' entar, ya Allah, jhâ' entar ka orèng sakè' akandhâ orèng matè. Dhâddhi sè sakè' jhâ' akhèrra kènè' atè. Empèyan mon entar ka orèng sakè' nèka akandhâ orèng odi', akandhâ orèng bârâs. Dhâddhi empèyan, "Sakè' apa kakè, Lè'?" "Komplikasi." "Wuh, jhâ' la koro komplikasi. Èla ong roma bâdâ sara'an bân kakè jiyâ." Satèya alhamdulillah. Matè. Yâ padâ nyamanna jâ mon dâ' iyâ. Ya Allah, ya kok. Perhatian, perhatian. Mon entar ka orèng sakè', perhatian. Sampèyan mon nyandhâ' ka orèng sakè', biyasana kattong ngibâ napa? Buah. He, mon entar ka orèng sakè', jhâ' abhâkta dhâ'ârân. Orèng sakè' nèka ta' è Pasuruan, ta' è Bhângkalan, ta' endâ' ngakan. Jhâ' orèng sakè' ta' endâ' ngakan ngibâ'aghi kakanan. Iyâ, panakan nobuk-tebuk sajâgâ ro. Oh, lempo. Sè sakè' pagghun kerrèng ta' torassa. Entar ka orèng sakè' rè, Bu'. Ngibâ pèssè, Bu'. Ngibâ pèssè. Mon dhâ'ârân bisa rosak ta' èdhâ'âr 2 arè. Sè sakè' belum tentu torassa. Kèng mon ngibâ pèssè makè ètorta samènggu, lo' kèra budhu. Paham? Kaulâ toman nyandhâ' orèng sakè' è bâbâna lèncak ghânèka, salak lotto', rambutan lotto', roti abulu dâgâ'ân. Sè sakè' ro abit, rèng nyandhâ' ngibâ kakanan, adâ' sè ngakana, dâgâ kalotto'. Mangkana mon nyandhâ' orèng sakè' nèka ngibâ pèssè, ma' lè kènèng ghâbây tambâna atambâ. Dinah jhâ' nya'-bânnya'. Jhâ' orèng Pagaran nèka bânnè orèng soghi, ca'-oca'an pèssè 8 juta. Abu merocong. 15.000, yu. Dinah ngibâ 15.000. Anapa makè 15.000? Mon entar kabbhi, ghu ta' ollè 4 juta makè 15.000. Coman, mon ngibâ nèng 15.000 pangartè. Jhâ' ghi' ambu. Lè', dinah Lè' makè neng dhiddhi', Lè', iyâ, kèng lèbât norong, Lè', engko' kèng karaghâr, yâ. Ko' langsung amolè. Dâ' iyâ. Jhâ' ngèbâ 15.000 paghi' adhânte' bidhâng. Arghâna ghulâ 18.500. Towan romana ghi' andi' otang 3.500 ghi'na. Dhâddhi mon 15.000, cè', yâ, nè, ko' mangkat, yu. Mon ngèbâ 100, adhânte' bidhâng lo' pa-apa. Mon ngèbâ 300, mon ta' tèghâi bherri' nasè' jhâ' molè. Mon ngèbâ 1 juta, ngènep molè ka lagghu'na kakè. Kabâlâ, bâdâ kamar kosong, Lè', ko' ghâdhungkan nyat ko' ngènep. Dâ' iyâ. Mertung, dhâddhi mon ngèbâ entar ka rèng sakè', jhâ' bhâkta dhâ'ârân, bhâkta pès. Nomer dua, lep-cellebbhi. Sakè' apa kakè, Lè'? Sakè' rèya-rèya. Sabbhâr, Lè', yâ. Sabbhâr. Kabbhi jhâ' manossa bhâkal sakè'a, Lè'. Bân sakè'na kakè jhâ' bhâkal dhâddhi nyaporana dhusa, pasabbhâr. Enjâ' dhing kakè jhâ' lo' sarè, Lè'. Èlong roma sara'an bân kakè jhâ' bârâs. Dhâddhi tennang sè sakè' ro, yu. Sè nomer tello' nyandhâ' rèng sakè' nèka ca'èpon ulama kodhu negghu'. Arapa rè, Ka'? TV-na matè polè. Yâ, dinah arapa nèko aslina rè, yu? Pa lo' parcajâ ghi' nèka kèrè. Apa ghi' bhândhingnga bân TV-na jâ? Jhâ' ghântheng-ghânthengan aslina ko'. Odi'. Es. Ghân dimma ghi' buru la. Mon entar ka rèng sakè' kodhu negghu'. Ca'èpon Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, makè nyandhâ', makè dâpa' ka romana mon ta' negghu' ta' ènyamaè nyandhâ'. Mangkana nyandhâ' rèng sakè' nèka sè palèng saè lakè binè entar kadhuwâ. Mon sè sakè' lakè', lakèna masemma', binèna neng è budi. Mon sè sakè' binè, binèna masemma', lakèna neng è budi. Tegghu', tanya'aghi sakè' apa, Lè'? Pasabbhâr, dâ' iyâ. Jhâ' patakalèro sè negghu'. Jhâ' sè sakè' jhândhâ, pas lakèna masemma'. Ro-ro negghu' ka bettessa, sakè' apa, Lè'? Komplikasi, Ka'. Iyâ, anga' rè, Lè'. Marè negghu' bettessa pas ngallè ka pokangnga, ma' jhân bulâ jhân ka attas dhing kakè. Pon, Nabi Muhammad bâdânna pello' naro' om. Adâ' rè, Ka'. Mangkana makè manossa ta' padâ bân rèng pagaran. Wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Wa itruha yabqa idza massat ayadi. Pellona ro'om. Mon bâdâ tanangnga sahabat nyeddhing ka tanangnga Nabi Muhammad, pas ngallè pellona. Sampè' tello arè pagghun cekka', makè èghibâ mandi pagghun ta' èlang. Pellona Nabi Muhammad ro'om. Pellona Nabi Muhammad cekka'. Padâ bân pellona lakèna kakè ro, yu. Cekka'. Mon kadhung cekka' kepè'-kepèng kalambhi ro, yu. Apana polè karo èsoklin bân èdinso, iyâ bom ta' leddu, yu. Dhâddhi mon cekka', cekka' kèya maghi dhing lakèna rè, kèng bâuna laèn. Pas salèrana Nabi Muhammad nèka guwan. Mangkana lambâ' ada satu lagu yang dipopulerkan oleh Arafiq. Kata Guru Udin Samarinda, lagu ini untuk memuji Nabi Muhammad. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain, bibirnya yang merah dan senyumnya menawan, rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang. Dialah milikku, tempat berkasih sayang, milikku seorang. Lagu nèka untuk Nabi Muhammad, ca'èpon. Untuk Nabi Muhammad. Bibirnya yang merah, senyumnya menawan. Nabi Muhammad, rambutnya yang panjang, ikal dan bergelombang. Nabi Muhammad nèka obung lanjhâng. Lo' pandâ' Nabi Muhammad. Obung lanjhâng. Ta' loros, ta' pelekker, tapè lè'-balè' katopa', pa' èsurbanè biru. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Sèra berbudi bahasa nèka. Nèka sè maksod, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Akhlakka Nabi Muhammad nèka luar biasa. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata, "Tiada lagi duanya." Oh, sungguh bahagia, aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Mangkèn pas èobâ, pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mon amèmpè pang-tompang, jâgâna ta' nèngkemmè. Nèka dâ'-adâ'eng lagu sanjungan ka Nabi Muhammad, nèka dâ'-adâ'eng lagu sholawat, mangkèn èobâ dhâddhi lagu cinta. Sementara sè lambâ' lagu cinta, mangkèn pas èobâ dhâddhi lagu sholawat. Bâdâ lagu sholawat ngala' dhi lagu cinta nè. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alaik. Nèka asal laguna. Hum tum jawan honge, jab jab tera mera, tera mera sota hai. Ting, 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 ting. Paghi' nangghâ orkes jhâ' la cokop, rè. Cuman jhâ' rèpot kaulâ bân sampèyan. Ta' tao lagu apa, tor kadhâng kapan la Arab nyangghu sholawat. Qilwa walau jabarul khatir, wala salam min ba'id. Ah, tapa halo, halo, èko. Ajâ bânnè sholawat, dhu lagu cinta pèyar sakalè bi' ko. Allah, Allah, èko. Ajâ lagu cinta kèng ca' Arab, jâ. Jâ' sè nèka rèng Madhurâ pan Arab nyangghu sholawat. Pon. Ghântengnga Nabi Muhammad nèka adâ' padâ, ngghi? Makana sampèyan maca sholawat, "Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun." Bâdâ, ngghi? "Wa ahsanu minka lam talidin nisa'u. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Ta' kèra bâdâ tèngal sè nèngalè lebbi ghântheng dâri Nabi Muhammad. Nabi Yusuf! Ghântengngan Nabi Muhammad. Kèng Nabi Yusuf nèka nakèr jhâdhi. Nabi Muhammad nèka lo' nakèr jhâdhi. Mukjizatna Nabi Muhammad nèka lo' toman kala. Kèng mon apolong bân orèng biyasa, Nabi Muhammad ta' nakèr jhâdhi. Nèka mukjizat ca'èpon ulama. Sampè' katfun Nabi, lo' toman bâdâ è bâbâna bâuna sahabat. Kanjeng Nabi apolong bân orèng sè ra saos. Kanjeng Nabi nè mon apolong bân orèng pandâ', coma rènjângan dhiddhi'. Apolong bân sè rènjâng, rènjângan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân sè rènjâng, rènjângan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng coklat, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân sè potè, potèyan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân sè ghântheng, ghânthengngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Apolong bân sè ghânthengnga luar biasa, ghânthengngan Kanjeng Nabi dhiddhi'. Pokok persis Kholil Yasin rèya. Ta' parcajâ sampèyan? Ghulâ nèka mon apolong bân orèng pandâ', pandâ'ân ghulâ dhiddhi'. Sampèyan molaè kaadâ', bân. Molaè kaadâ' lè ta' ghellâ'. Apolong bân orèng celleng, cellengngan ghulâ dhiddhi'. Apolong bân orèng jhubâ', nyambit mayu. Mayu nyambit. Terros, terros, terros. Ta' bettah cara madinna rèko' la. Haramè haram teraman. Sapa mon nyajâm ngerrem, jâ? Hadirin, yang luar biasa ini, seperti apapun saya ceritakan kesempurnaan Nabi Muhammad, pagghun ta' bisa aghâmbhârraghi secara samporna sakèng dhâri sampornana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr atemmowa bân Nabi Muhammad, hadirin. Mandhâr apanggiyâ budiyân è mahsyar. Kaulâ bân ajunan mandhâr ghi' dâpa'a aziarah dâ' ka makam è Madinatul Munawwarah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Dâr ghi' umroh kabbhi, sampèyan. Dâr ghi' bisa umroh. Ayo, bârângko' pasa'an. Promosi rè, la. Dâr ghi' dâpa' kabbhi. Amin. Hadirin, pramèla ka'dinto abâdâ'aghi molodhân nèka tojjhuna untuk nambâ'âghi perasaan cinta. Makana èkabâlâ, dân kaulâ coma abahas fisik, kita abahas sèfatta enga' napa. Sèfatta bi' dân kaulâ ècarèta'aghina taon dâteng mon èonjhâng polè. Napa? Lanjut, èko. Nyombhâng ta' nyombhâng rèya. Nah? Makè panitia mon ta' nyombhâng. Hah? Iku ini ghibâ ka Madhurâ mon tenaga. Mon nyombhâng janda. Mayu, Lè'. Mayu. Sè kemma sè nyambit ghi' buru jâ. Ayo. Ya ta' langkong makè janda sè omor-omor saghâmè'. Mon omor 50 saporana. Ta' lar-kalèr ka puskesmas kok. Apa ghi' lagghu ghi' cèthak lem-malem mencret. Ta' ollè kaonjhângan kok. Ngono dâ. Iyâ. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Jhâ' lerros-terrosan bhâi. Bhâi nga' tokang parkir, terros, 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 dar, op, kok. Hadirin, sanaos sampèyan ghâjâ' sè èpadâpa' mandhâr bâdâ'â manfaatta ghi. Sapora, dân kaulâ bânnè entar aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ'i empèyan nèka ngèddhâ. Pas bâdâ ngoca', "Jhâ' ngonjhângan Kholil Yasin, apa adhâk-ghedhâghân?" Bânnè aghedhâk. Empèyan kala èpakajâ sowara kaulâ nè ma'lè semangat. Mon kaulâ pidato ta' èghedhâk, ta' èpakajâ, empèyan èlang. Oh, kaulâ pidato. Torè kaulâ bân sampèyan matako' ka Allah. Karna kaulâ bân sampèyan nèka bhâkal abâli dâ' ka tempat sè anyama akhèrat. Ghustè Kanjeng Nabi sèttong bâkto ka'dinto toman madhâbu dâlem sèttong hadis. È budi nyambit, bau. Dhâddhi dâ' iyâ rè kok bânnè kèng aghedhâk, Lè'. Kèng ma'lè semangat, ma'lè binar, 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 yâ. Nah, mayu molè. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin minna tahiyatan wa salamah. Wajzihi anna afdala ma jazaita nabiyyan an ummatih. Wa atihil wasilata wal fadilah. Wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah. Wa ba'athul maqama mahmud alladzi wa'adtah. Ya arhamar rahimin. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyikal karim. Fa afid alaina bi barakatihi libasal izzi wat takrim. Wa askinna bi jawarihi fi darin na'im. Wa na'imna fil jannati bin na'imil muqim. Allahumma adkhilnal jannata ma'an nabi fa innahu awwalu man yadkhuluha. Wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha. Warhamna bihi yauma yastasfi'u bihil khalaiqu fatarhamuha. Isfa' ilallahi ya Muhammad yaumal qiyamati kay nun'am. Narjus syafa'ata min Muhammad law kunna nartakibul muharram. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.